Lamsogo Computer Tech Update channel ni bisingtwi phaidi hwnkhe chwng tini jorori bigyapti kaisa nailainai, jara class 9 o porwi tongnai tei 11 o porwi tongnai borokni online registration ebong enrollment khainani bagwi o bigyapti kogwi phaikha Tripura Madhya Shikha Parishad theke. Hwnkhe o jaga jara class 9 o porwi tongnai borokni registration khaina bagwi tei class 11 o porinai hwnkhe borokni enrollment ni bagwi online form fill up khainani bagwi o jaga on khe rijak kha 3 tarik February theke borokni online khainani start wngnai. Hwnkhe o jaga o online form fill up khainani er kaj 28 tarik February 2022 tarik ni moddhe norok o jaga online ma khlainai, jara class 9 tei 11 o porwi tongnai rok borokni registration tei enrollment khaina bagwi borokni o jaga online through te khaina bagwi rijak kha borokni. O jaga norok 28 tarik February 2022 sarikni 5ta ni simi hwnkhe norok tei khaimaya wngkha nokni link bondo wngwi thanai, norok dakti no khaidi, 28 tarik ni bisingo norok khaina nangnai. Hwnkhe norok bahai khe khaina hwnkha khe website o tongo tpsconline.tripura.gov.in, ah jaga thangwi norok norokni form fill up ma khainai. Class 9 tei 11 pornai rokni bagwi o jaga o registration khaina bagwi bigyapti jori rijak kha, hwnkhe norok dakti no khaidi, hwnkhe aswkno haino hai teha jotono hambai.